Peb los nrog Vajtswv lawm mas peb tsis muaj leej peb mlom ntxiv lawm, yog peb muab hais ib lo lus yooj yooj yim to taub. Nyob peb Hmoob lub tsev tsis pom muaj xwm kab, tsis pom muaj thaj neeb, tsis pom muaj mlom nyob qhov twg, phem nrov peb Hmoob kuj tshua lam peb mlom, lwm haiv neeg Nyab Laj thiaj peb mlom ntau, tab sis peb Hmoob kuj muaj xwm kab muaj thaj neeb ntau yam, tab sis peb nrog Vajtswv peb kuj tshuav tej ntawd lawm. Tab sis Vaj Txoj Lus tias yam twg koj muab saib hlob tshaj Vajtswv, yam ntawd yog koj tus mlom koj lub neej. Yog no mas peb nrog Vajtswv, peb tsis muaj cov mlom tiag tiag no qhov muag pom, yog pob zeb, yog tooj, yog hlau, yog av, yog pob ntoo, paj khaum, pob av, pob ntsaum. Tab sis peb muaj ntau tus mlom nyob peb lub siab, ntshaw yam ntawd tshaj Vajtswv, nyiam yam ntawd tshaj Vajtswv. Hnub ntawd yog hnub pe hawm lawm, tab mas xav mus yam ntawd heev dua li mus pe hawm Vajtswv tom lub tuam tsev. Hnub no mas xav mus pem kiab nkauj xwb, tsis xav tuaj pe hawm Vajtswv, xav mus noj fawm, xav mus haus kas fes, xav mus nrog phooj ywg noj haus, xav mus nrog lawv ua si, tsis yeem tuaj pe hawm, tsis xav tuaj pe hawm txiv tsev, tsis xav tuaj pe hawm niam tsev, tsis xav tuaj pe hawm tub ntxhais hluas, xav yaum tsheej pab mus ua si tim roob nkauj xu, piav luag qab hau tsis muaj, tseem zoo siab tshaj qhov tuaj pe hawm Vajtswv, mus tais nam, niam txiv tseem ris tej ntawd mus raug plaub ntug, mus lub neej tsis ncaj nces tseem nrhiav plaub niam txiv ris, tab sis yus tseem yeem xaiv qhov ntawd mus ncaws npoov tsheej tag hmo, poob nyiaj, yoo dab ntub txog 10 teev 11 teev tag hmo los yeej tseem tsis tau hnov nkees, yoo hmo twb tsis noj tuaj los yus tus no tsis hnov nkees li, tseem xav ncaws qees thiab. Yog li no mas peb pom tau tias tej no yog tej mlom nyob peb lub neej, rub peb lub siab no nco qhov ntawd tshaj li uas peb nco Vajtswv lawm, rub peb lub siab no nyiam qhov ntawd tshaj li uas nyiam Vajtswv lawm, ces qhov ntawd lauj, dhau mus ua koj tus mlom nyob koj lub neej, koj niaj hnub teev hawm qhov ntawd. Nyiaj txiag rub koj lub siab, koj niaj hnub yuav ua kom tau nyiaj xwb, qhov ntawd yog koj tus mlom nyob koj lub neej. Peb cov xwb peb tsis tau qhia hais tias muaj nyiaj txhaum, peb tsis tau hais tias tsis yog khwv noj txhaum, tsis tau tias mus ua luam txhaum. Tab sis mas qhov Vajtswv pub koj txawj ua luam txawj ua noj muaj txiag nplua nuj peb ua Vajtswv tsaug. Tab sis mas Vajtswv txoj lus tsis pub peb qaug thiab quav rau tej ntawd, tsis pub peb ntshaw tej ntawd peb muab Vajtswv tso tseg lub ntsiab. Yog no mas nyiaj txiag kuj yuav ua ib tug mlom nyob peb lub neej. Kwv tij, Nyab Laj pheej muaj ob tug niag mlom Nyab Laj tias thần tài, thần địa. Nyab Laj muaj ob tug mlom, ib tug yog thần tài, tshwj xeeb yog cov yawm tsav tsheb hmo ntuj thiab cov tsheb taim no, uas cov uas cig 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 los lawv tau tsheb taim no, tus ntawd mas yog mlom nyiaj. Luag tias tus ntawd yog thần tài, ua kom phát tài, ua kom muaj nyiaj. Tab sis luag cov mus ua noj los tias ib tug mlom nyob av los thần địa, no yog mlom av, ua kom cov qoob loo no zoo kom tau noj. Ces no mas luag mus teev mus hawm peb thiab na. Ces no mas koj thiab kuv pib txhua tus pib pom ntawd tias, tej zaum peb tsis muaj tus mlom nyiaj thiab tus mlom av na, tab sis hauv peb lub siab muaj qhov uas teev hawm zoo li ntawd. Ces no mas peb txhua tus yooj yim raug rau nyiaj txiag rub peb lub neej, tso Vajtswv tseg. Coob leej ntau tus vim nyiaj rub peb lub neej puas tsuaj tag, rub peb tso Vajtswv tseg, rub peb tsis xav ua Vajtswv hauj lwm no lub ntiaj teb. Muaj ib tug xwb hais li no, nyiaj txiag yog koj txawj siv, nyiaj tsis txhaum. Nyiaj yog koj tus tub qhe uas zoo tshaj plaws. Yog koj txawj siv nws, koj hais dab tsi nws ua dab tsi. Koj hais rau nyiaj tias hnub no mus yuav ib lub tus lees kuv, nws yuav los. Hnub no yuav ib lub tsheb rau kuv, nws yuav los. Hnub no xaiv ib lub tsev rau kuv, hais lus xwb lawv tuaj xaiv. Hnub no mus ua kuv cov liaj, lawv mus ua. Hnub no mus de kuv cov kas fes, lawv mus ua. Ces cov nyiaj ntawd yog ib tug tub qhe uas mloog lus txib tau sawv daws ua dej num rau yus. Tab yog hnub twg yus tsis ceev faj, yus muab tus nyiaj uas yog daim nyiaj ntawd uas yog tus qhev ntawd los loov ib lub chaw xwb ua yus tus thawj, es yus ho rov yog nws tus qhev. Ntxeev ntawm lub meej mom uas yog nyiaj yog mus rais tawv yog ib tug tub qhe dhau mus ua tsum, es yus ho rov dhau mus ua ib tug tub qhe, mas hnub ntawd nyiaj yuav rov qab txib yus. Nyiaj rov qab txib yus. Nyiaj hais rau yus tias, yawg, kuv los mus hmo ntuj no los yus hmo ntuj yus yeej mus los, maub dub mus los, nab nyaum npaum twg nab raj kub sai los yeej ntes tsis ntshai tuag vim qhov nyiaj kom yus ua tau nyiaj. Nce ntoo muab ntab siab npaum twg twb yuav poob ntoo tuag los tias tau nyiaj, yog ob peb lig zib nyob saum ceg ntoo saud los yus yeej nce mus tsis ntshai tuag. Yawg, mus tim Nplog tim Thaib, mus tim Maj nyiag xuas kev ib tsav ua luam yeeb nyiaj, yog nyiaj ntau nplua nuj, mus ib tsam los xaiv tsev yuav tsheb xwb hais caij ntag. Ces ntawd yus kuj cia li nyiag kev xuas tawm teb chaws mus ua luam txhaum cai yam tsis ntshai, vim rau qhov tsam no nyiaj yog tus tsum, yog tus tswv uas txib yus lawm, mas yus ua raws nws hais lawm, yus paub tias tom kawm khauv nom zov los yeej xuas kev, mus tod tsis muaj hum tsiav los yeej mus li lawm, lawv ntes tau thaum twg tuag thaum ntawd los yeej mus. Ces no mas yus cia li ua yam tsis ntshai. Nyiag mus tua tej tsiaj qus uas kim nyiaj tshaj plaws los ntes tau hnub twg yuav mus tuaj tam sim neej hnub ntawd yus yeej mus li lawm. Tsam no nyiag nab nyiag qav, nyiag npua teb npua lwj ntses los tu noob tag coj mus muag tag lawm. Tsis tshuav dab tsi, foos las nplooj hmab nplooj ntaus tua, twb mus de tu noob tag, muv daiv muab khawb tu noob nas kos khawb tag. Ces tsam no tshuav ib qhov nkaus xwb yog ntshai kawg muag yog poj niam hluas hluas xwb, qhov yuav tau txheeb puav, muag yog ntxhais xwb na. Ib no ces yus thiaj muab cov poj niam hluas cov ntxhais muag tag rau pem Suav teb, es kom yus tau nyiaj. Nyiaj ua yus tus mlov lawm, nyiaj yog yus tus tswv os, tsis yog yus tus qhev thaum no. Nyiaj kom yus ua phem, yus ua phem tsis ntshai tuag lawm, ua txhaum ua nkhaus tsis ntshai tu siab leej twg, tsis ntshai txoj cai nyob saum ntuj thiab hauv ntiaj teb li lawm. Ces ntawd ces peb lub neej puas tsuaj. Ces qhov ntawd los yog peb tus mlom, cov nyiaj ntawd yog peb tus mlom uas peb caum na, peb lub neej thaum peb nco ces puas tsuaj tsis muaj ib hnub rov los tau peb lub neej ntxiv lawm. Muaj ib hnub, muaj ib tug xib hwb nug ib tug tub hluas Singapore, hais tias tub hluas, yog cas koj tsis pom koj tawm tom tuam tsev li lawm? Tus hluas ntawd thiaj tias xib hwb, kuv maj dhau, tsis xyeej thiaj tuaj tsis tau. Xib hwb tias koj maj ua dab tsi? Tus hluas ntawd tias xib hwb, maj mus khwv kom muaj nyiaj los mas. Xib hwb tias koj khwv muaj nyiaj ua dab tsi? Khwv muaj nyiaj yuav noj. Yuav noj dab tsi? Yuav noj kom muaj zog. Xib hwb tias muaj zog dab tsi? Muaj zog rov mus khwv. Khwv ua dab tsi? Khwv kom muaj nyiaj. Muaj nyiaj ua dab tsi? Muaj nyiaj rov yuav noj. Yuav noj ua dab tsi thiab? Noj rov mus ua. Ua dab tsi? Rov kom muaj nyiaj. Ne ces xib hwb thiaj tias, o, tus hluas, yog li ntawd koj lub neej tsis muaj hom phiaj li las. Koj lub neej tsuas yog mus ua kom muaj nyiaj, muaj nyiaj yuav noj, noj kom muaj zog, muaj zog rov mus ua, ua kom muaj nyiaj, muaj nyiaj rov yuav noj, noj kom muaj zog, muaj zog rov mus ua kom muaj nyiaj. Yog li koj lub neej tsuas yog tag li koj xwb, es koj yuav muab koj lub neej mus caum nyiaj hauv lub ntiaj teb no tag li xwb, es koj yuav plam Vajtswv mus. Yog li thaum Vajtswv pab rau koj thiab kuv peb txhua tus, qee zaus peb tsis ceev faj, peb khwv noj tsis txhaum. Xib Paulus tias tus tub nkeeg Tswv txhob pub rau noj. Tab sis mas peb kuj yuav tsum ceev faj qee zaus vim peb txoj kev khwv dhau yuav ua rau peb tso Vajtswv tseg thiab. Khwv dhau rau peb tsis xav muab siab ntseeg Vajtswv, khwv dhau rau peb tsis xav ua Vajtswv hauj lwm, khwv dhau rau peb khiav tawm pawg ntseeg li lawm. Yog li thov Vajtswv pab rau peb kom peb txhob cia mlom nyiaj txiag nyob peb lub neej. Dhau li ntawd Vaj Xab Las thiab deev luag poj luag txiv, txiv neej deev txiv neej, poj niam deev poj niam, tej no tej uas ua lub neej tsis dawb huv, es Vajtswv yuav tsis yuav yog ua li ntawd. Muaj ib hnub kuv mus txog rau ib lub pawg ntseeg, muaj ib tug thawj coj nyob pawg ntseeg npaj tsab xwm. Tus thawj coj ntawd thiaj tias, xib hwb, kuv xav nug koj ib los. Tag nrho phau Vajluskub 66 phau uas yog Vajtswv txoj lus, kuv tus no mas ntseeg tag nrho tias yog Vajtswv lub lus los. Tab sis muaj ib nqe mas kuv ntseeg tsis tau li. Es kuv xav nug koj seb yog cas nqe ntawd. Kuv tias nug tau. Nqe ntawd nqe twg ua rau koj ntseeg tsis tau? Tias nqe uas hais tias txiv neej deev txiv neej, poj niam deev poj niam no mas kuv xav tsis thoob qhov ntawd li. Yog ua cas Vajtswv tsim ib tug txiv neej tsuas txawj nyiam poj niam lwb ces ib tug poj niam txawj nyiam tus txiv neej? Tab zaum no Vajluskub tias txiv neej tus thooj txiv neej no rov mus nyiam txiv neej, txawj mus sib deev mas yog ua cas? Poj niam thooj poj niam lub cev ho rov mus sib deev no mas hauv kuv lub hlwb xav tsis tau qhov ntawd li. Cas tseem nyob phau Vajluskub thiab? Yog ntawd mas kuv tias qhov ntawd muaj tiag na, koj tsis tau pom xwb. Puag thaum lub nroog Xaus twb muaj, puag thaum Vajluskub tshiab pib sau twb muaj, txog rau tiam no tseem muaj qub qees, tseem muaj coob tshaj. Nws peb cov uas mloog xov xwm dav zog peb yeej paub lawm. Amelikas nyob rau Australia teb chaws, ntau lub teb chaws tim ub Canada, lawv yog teb chaws tid nim no nom tswv tso cai, ntau lub xeev tso cai rau txiv neej yuav txiv neej, poj niam yuav poj niam. Es lawv tso cai mus ua ntawv keeb hau tom nom tswv npum tw fab, kab ntawv keeb hau nrau laug, mas lawv coj tseem coj tuaj rau xwb ua tshoob tom tuam tsev thiab. Muaj tiag tiag tsis yog dab neeg li qhov no. Ces no ces lawv cia li mus nyem ib tug thooj lawv tiag tiag li lawm. Ces lawv cia li nrog tus ua neej li lawm, nrog tus ua pw yam niam txiv li lawm, puag yam niam txiv lawm. Yog li ntawd mas qhov no yog qhov Vajtswv ntxub, Vajtswv tsis txaus siab. Es koj thiab kuv tsis tau pom no, qhov muag los muaj tiag nyob cov teb chaws tim ub, twb tsis yog muaj qab rooj xwb, nim no muaj cai nom cai tswv sau tib si. Es cov xwb tim ub tuaj txog tim no lawv tseem tias, o yog, nej cov xwb nyob tim Nyab Laj nej tau zoo lauj, peb cov xwb nyob tim Meskas nim no mas peb mas laj tiag tiag li lauj, rau qhov nom tswv tso cai ob tug txiv neej sib yuav, ob tug poj niam sib yuav, ces tsam lawv tuaj kom yuav xwb ua tshoob yus tsis ua, lawv tias koj tsis ua, koj tsis ua koj tawm tsam nom tswv cai, foob koj nce nom tswv, nom tswv ntes koj mus kaw na. Ces tsam no cov xwb tim Meskas tseem raug nom tswv cuab khi vim qhov tsis ua tshoob rau cov uas txiv neej yuav txiv neej, poj niam yuav poj niam ntawd thiab na. Peb tig muab xav, ua Vajtswv tsaug peb nyob Nyab Laj teb, ua Vajtswv tsaug peb tau ua xwb nyob Nyab Laj teb tiag. Yog li ntawd mas nyob rau cov teb chaws vam meej muaj tej no ntau tshaj plaws, hauv teb chaws Nyab Laj kuj pib muaj. Cov txiv neej yuav txiv neej, poj niam yuav poj niam zuj zus lawm cov kwv tij, tab sis luag tsis tau koom khai nyob saum kev cai xwb na. Thov Vajtswv pab rau peb kom peb hla dhau tej ntawd. Dhau li ntawd lawm, ua tub sab, ntshaw luag tug, ua cav, tej no kuj tsis tau mus Vajtswv lub teb chaws. Ua tub sab los ntseeg Vajtswv lawm es tseem mus tub sab, mus nyiag ub nyiag no, nyiag nyuj nyiag twm, nyiag tsheb, nyiag ntau tsav ntau yam. Cov neeg no, cov ua Vajtswv tias Vajtswv tsis yuav, ntshaw luag tug. Qhov uas nyiam, qhov uas luag ua tau ib yam dab tsi, es yus siv zog kom yus muaj li ntawd, qhov ntawd tsis tau yog ntshaw. Tab qhov ntshaw uas Vaj Lug Kub hais lo lus ntshaw no na, nyuaj to taub kawg. Lo lus ntshaw uas Vaj Lug Kub xav no mas yog qhov yus pom luag tau ib yam dab tsi, es yus khwv tsis tau thiab yus paub yus lub peev xwm ces tsis duav, yus ua zaj ua ntxeev ua kom yus txeeb tau lawv qhov ntawd, huab tau lawv qhov ntawd, pom lawv tus poj niam zoo nkauj ua li cas kom muab tau tus txiv no loj tuag mog, es kom yus tau lawv tus poj niam, pom lawv tus txiv zoo nraug ua li cas kom tau luag tus txiv, ua cas kom ua tau lawv nrauj lawv tus poj niam. Mas qhov ntawd yog qhov uas Vaj Lug Kub tias ntshaw luag tug Vajtswv tsis txaus siab. Ces no mas koj thiab kuv peb pom dhau ntawd Vaj Xab Luas tias ua cas qhov ntawd kuj ua tsis tau Vajtswv teb chaws. Peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb cov ntseeg Vajtswv twb tso yeeb, tso tau yaj yeeb, yeeb thooj, yeeb ntawv, kev ua dab qhuas, ntau tsav yam kev ploj tuag tshoob kos ua nkhaus tso tag, tso dej cawv. Tab peb los ntseeg Vajtswv ntev zuj zus ntev zuj zus na, peb rov qab pom peb cov ntseeg muaj ib qee leej rov nyiag rov mus haus cawv. Lawv kuj rho lawv cov nyiaj haus xwb tiag, tab sis mas lawv nyiag rov mus haus cawv, chiv thawj hnov tej tug haus xwb, ua mus ua tuaj no caum ob peb tug haus lawm, ua mus ua tuaj no noj tsheej rooj li lawm. Yog no mas peb pom peb cov ntseeg nim no chiv thawj mas nyiag ua, ua tab meeg lawm, noj tshoob mas yeej haus tab meeg lawm. Ces ntawd mas kuv tau mus koom peb cov ntseeg muaj ib co tshoob mas nim no lawv ua zoo li no, lawv ua tau lub tshoob mas lawv, kwv tij sawv daws los zaum rooj, cov haus npias haus cawv tuaj tom no, cov haus npias qab zib tuaj tom no. Ua nyob ntiaj teb xwb lawv twb faib hlo ua ob pab lawm. Yog ntawd ib hnub tos Tswv Yexus tias nws yuav muab faib kiag ob pab thiab no, kav ntiaj teb nws twb txawj cais hlo ob pab li ntawd lawm. Ua rau yus mus koom tau rooj tshoob ntawd yus tsis paub yuav ua li cas li. Yog mus zaum tau haus dej qab zib los tsis muaj tsawg yam no yuav haus. Tab sis tig saib lawv cov haus cawv thiab npias mas coob tiag tiag thiab lawv lub suab uas qw tod mas nrov tiag tiag, foob tag nrho, yus cov tom no tsis hnov hais lus tsis hnov lawm. Yog li no mas tej no yog tej uas tsis haum Vajtswv siab lawm. Thov Vajtswv pab rau peb los ntseeg Vajtswv lawm es sawv daws tseg txoj kev haus cawv, quav cawv, tso pov tseg mus cov kwv tij. Yog hauv Vajtswv pog neeg muaj ib leej twg twg tseem haus, mas kuv thov Vajtswv pab koj, koj vam khom Vajtswv tso zuj zus mus, es tso mus txog rau koj tso hlo tau, es txhob kov cov no lawm. Es Vajtswv txoj lus tsis pub peb haus tej no, es peb tsum tso tseg txoj kev quav cawv, yog qhov uas tsis haum Vajtswv siab. Thuam lwm tus, txhav luag tus, tej no kuj yog cov uas tsis haum Vajtswv siab. Tag nrho cov no yog kev txhaum, yog kev phem, ua ib lo lus yog ua lub neej tsis dawb huv. Ib tug neeg ua nkhaus ua li no, ua nkauj ua nraug, txhav luag tus, pe dab pe mlom, deev luag poj niam luag txiv, muaj plaub muaj ntug, teeb meem ntau tsav ntau yam li no, mas yog cov neeg ua lub neej tsis dawb huv lawm. Ua lub neej uas nrog kev phem ua neej, nrog kev txhaum ua neej. Yog li ntawd mas lub neej uas zoo li no lauj, yog lub neej uas tsis haum Vajtswv siab, yog lub neej uas yuav tsis tau mus Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv pab rau kuv thiab nej, kom peb tsum ua lub neej dawb huv pub rau Vajtswv. Vaj Xab Lus thiaj muaj nqe qhia tias Vajtswv tus dawb huv ne tsuas lub neej dawb huv, yog leej twg tsis lub neej dawb huv yeej yuav tsis pom Vajtswv li. Es thov Vajtswv pab kom peb lub neej dawb huv los ntawm qhov uas peb txhob ua tej ntawd. Thov Vajtswv pab kom Vajtswv lub pawg ntseeg txhob muaj cov quav npias, quav cawv, quav yeeb, ua kev phem kev qias ntau tsav ntau yam zoo li no.